Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua bulih ngaku Sima Tawil. Batang berita malam tu dipun ke enggau Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah bejalaika pengawa empat hari berunggu di Kuching. Penatai iya urung pukul 12 tengah hari di Palan Bilun Entarabansa Kuching disambut bini Premier Sarawak Puan Sri Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang ti disempulang Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah. Pejalai keterubah Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong dipun ke enggau pengawa ngabas Heritage Technology and Gastronomy Academy Centexs. Udah nya lalu ditangkan enggau program makai lemai ba Sarawak River Cruise. Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri neruska pejalai iya ngulu Persidangan ke-13 Persatuan Wanita Desa Sedunia, ACWW, Kawasan Asia Tenggara dan Timur Jauh di Hotel Grand Margherita pagila sebedau iya ngabas The Brook Gallery di Fort Margherita di Kuching. Muak ke lemai, Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong ngagai Hotel Grand Margherita ngulu program International Night Dinner. Nangkan ke nya, kena Hari Tiga tu, iya bejalaika pengawa bukai sebedau mupuk pulai kena Hari Empat. Berita nangkan ke tu, Raban Dayak Daily The Drift 2022 bejalaika pengawa meri lebih 1000 buah bup ngagai nembiak sekula primari SK Lusung Laku dikena numbuhka librari sida. Dikena nyukung pengawa tu, Business Event Sarawak, BES, enggau Librari Negeri Sarawak bela meri 500 buah bup lalu Pertubuhan Wartawan Bebas Kuching Perwarta mega udah meri 514 buah bup agi ngagai sida. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, bup nya deka disuaka ngagai Kaban Kunsil Negeri Adun Murum, Kennedy Chukpai Ugun lalu diberi ngagai raban sekula. Just feel how the Penan school children at Lusong, SK Lusong Bangku would be feeling when they see all these books, and then I believe that would inspire them to learn and to read more. Sometimes we do can understand the rural school, especially if it is very deep in the interior. I don't know whether the books in their libraries would be replenished every year, every there and then. So I think we do hope that more corporate people, entities would do what Dayak Daily and the others are doing by contributing more to schools or village deep in the interior. Yang madah munyinya ba all media udah pengerami berjadi ke The Drift 2022 di Upis Dayak Daily Kuching kena hari 1. Program The Drift 2022 berabuh 4 nyentuh 13 Julai tu bela digulu TV Sarawak TVS dengan Sarawak Multimedia Authority SMA dikena nentu ke bungkur arus internet sepemanjai jalai. Berita ke seratu di Bau, alai geran sepenyampau RM3,000 dengan projek milik Menua Pesisir MRP sudah dikemendar ungkup Biro Orang Induk Kampung Setegang. Sapit Menteri Perengka Pengangkut Sarawak, Dato' Henry Harry Jinep madah, perkara tu ba Majlis Santai Mesra bersama komuniti di Palan Aktiviti Biro Orang Induk Kampung Setegang di Bau Empai Lama. Ku ia, gerannya diberi ungkup pengawat nintai tahun sida. Ba program bukai, ia mega adun Tasik Biru minta raban Komiti Pemansang ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK ngagak peminta ngagai perintah berkawal ngau tanah Buk Proka nyadi tanah komuniti nengah Seksyen 16. Dato' Henry madah pemintanya nadai berpenanggul, nyemak diterang ngau silia lalu ia belak besau ngelengkas ke atur perkaranya. Kelibarinya ia menggak ngelalau sidak ke diau dia minta geran ari unit perkara pengarap buka Unifor dikena ngemanah ke gereja Saint Teresa Avila. Berita di Bentangor, sistem jalai alun mai besareti dikena ngangkat ke Nanga Bangkit, Sungai Sian nyentuk Muara Bunut di Bentangor, jadi palan bertanam bertupi. Adun Semop, Datuk Abdullah Saidol Mada, bisi urung 400 ekar pemesai, bak genturung peniau dia oleh jadi palan bertanam komersial. Berebak ngonya ia andal Perintah Sarawak uliah ngemendar ke peminta ngagak dua buah jalai alun dikena nyungkak ke sektor bertanam bertupi bak endurnya. Jadi adalah menjadi harapan kita supaya pada suatu hari nanti kawasan ini dapat dihubungi dengan jalan raya kerana kawasan ini telah dikenal pasti antara kawasan yang berpotensi untuk menjadi apa ni, pusat bekalan makanan dan telah dikenal pasti lebih kurang dalam 400 ekar di kawasan ini telah di-earmark untuk kawasan pelbagai tanaman komersial. Dan juga untuk makluman, kita telah masih menunggu permohonan kami untuk mendapatkan satu jalan yang merhubung ke enam rumah panjang di Nanga Bangkit yang bernilai 35 juta, iaitu sebuah jalan lebih kurang dalam 8 hingga 10 km, dan satu lagi jalan di ke arah Kampung Selemas ni yang akan menghubungkan kawasan ini terus ke simpang antara Jalan Sibu ke Tanjung Manis yang panjangnya lebih kurang dalam 5 km, dan JKR telah membuat penilaian anggaran kosnya lebih kurang dalam 45 juta. Ia berjaku puji ya ngagai media udah mula program Minggu Bidai tahun 2022 di Rumah Jawi Nanga Bangkit Sungai Selidap, Rumah James Beranda, Muara Bunut ngau Dewan Serbaguna Sungai Sian Wintangur kena hari Minggu. Ya kepegas Sabi Menteri Perkara Korporat, Pemadah ngau Ukas mengarap ke genturung peniau dia disikap ngau servis internet ke mana dikena ngemuntang ke pengawal belajar nembiak sekolah. Satu perkara lagi yang menjadi keluhan dan keresahan masyarakat kawasan ini ialah sistem internet yang di kawasan-kawasan tertentu masih lemah, dan saya telah ketua-ketua masyarakat di sini telah memohon kepada saya untuk diadakan, apa ni, dipasang apa ni, wifi di kawasan ini kerana kawasan ini ada tiga buah sekolah sebenarnya. Jadi apa ni, internet ini juga penting untuk masyarakat di sini, terutama sekali budak-budak sekolah, dan keputusan pelajar daripada kawasan ini dalam peperiksaan SPM yang lepas juga baik keseluruhannya. Kita ada hari ini telah menyampaikan lebih kurang dalam tiga pelajar daripada kawasan ini yang telah mendapat keputusan lebih daripada 6A. Jadi saya harap, saya rasa masyarakat di sini penting, ibu bapa sini juga penting pelajaran, dan tapi dalam masa sama juga mereka inginkan apa ni, pembangunan fizikal, terutama sekali sistem internet yang baik. Nangkan kenyak Kaban Parlimen Tanjung Manis, Insinyur Yusuf Abdul Wahab, madah kesukur rakyat di Sungai Sian Bintangur ngagai Gabungan Parti Sarawak, bab pengawal berpilih besar negeri PRN ke-12 tu tadi mai besar reti dikena nentu ke pemansang oleh berjalan yang mujur bab baruh pegai Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Kuya mandat ke diberi maya PRN ke-12 nya nanda ke rakyat mereti ketujuh GPS tik ngemeran ke pemansang. Insinyur Yusuf Mada, projek bakal ngagak jalai alun Pan Borneo ari Perintah Besai mega besai reti ngagai Sarawak. Pejalai program Gawai Dun semua diatur 4 hari berunggu bak 12 bengkah endur enggau 50 buah rumah panjai. Bak tiap bengkah programnya, Dato' Abdullah udah nyuak ke pemeri ngagai 50 komiti pemansang ngau pengelikun genturung pendiau JKK rumah panjai sepenyampau RM84,100 ringgit. Berita di Sepau, Sekolah Sekondari SMK Sepau dah ngatur awam nintian tahun gerembung apa indai dengan pengajar PIBG di Dewan Sinaran SMK Sepau kena hari 6. Awamnya dipenyadi ke Sekretari Politik Premier Sarawak Dr. Richard Rapu, tingari ke Sapim Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas. Bab program ke Sebaka, Dr. Richard pula berjadi ke program penglibatan ibu bapa, komuniti dan swasta PIBKS engau wang turuk pelajar Sepau. Kelimpah harinya, ia megak nyuak ke cek sepenyampau RM50,000 Ari Dato' Amar Douglas ngagai PIBG SMK Sepau. Dulu harinya, Dr. Richard bisik ngabas beberapa kedai pameran di laman Dewan. Agensi Kebisik Mayato ianya Yayasan Sarawak, Yahoo's School of Skills, Politeknik Metro Betul, College Community Betuang, Bank Simpanan Nasional, Gerembung Peladang Sita PPK, Saribas, Upis Pengintu Pengelantan Sita Betuang, Tabung Baitumal, iCats, University College, Sarawak Skill Ngau Mary Kay. Berita di Kapit, Raban pengajar di Kapit dipinta berkena ke media rama ngau manah serta profesional. Kaban Parlimen Kapit, Dato' Seri Alexander Nanta Linggi Mada, Pelilih Kapit udah bisik servis high speed broadband Unifi. Lalu deka nyungkak ke pengelaju internet ba dia. Iya minta raban pengajar bela nyaup iya enggau ADUN Katibas Lidam Assan ngemansang ke Pelilih Song. Dato Sri Alexander ke mega Menteri Dagang Dalam Negeri enggau Pekara Pemeli Barang Malaysia madah munyi nya ba pengerami nyambut Hari Pengajar 2022 enggau Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang 2021 di Balai Raya Song kena Hari Enam. Kelimpah ari nya, iya bela meri pengaga ati ke pemujur Opis Pelajar Pelilih PPD Song nyulut ba peresa Sijil Pelajaran Malaysia SPM taun siti tadi. Ku iya, pemujur tu datai ari pengeransing bala pengajar ti udah bebendar ngajar bala nembiak sekula. Naka tu dulu edisi Malam Bulan aku Sima Tawil. Berita ke sila agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS hashtag bekunsi penerang ke amat. Selamat malam.